Ubusiyaphi kakade kwase Yethu uthi baba bakho kibo. Uthi baba akatshonda. ngithanda le filter yayo engathi ne. Hi beautiful. Nangu mas ungabi live ku Facebook njalo. No Facebook. Intoni? Azathatha uzawulenda kuzibe ngaphi kuze uthethe ke ngoku live. Intoni imbuzo yakho? Is that your boyfriend? Answer the question. Your boyfriend, Emma? Is that your boyfriend? Answer the question. Oh, what? The question is directed to you, not me. Show me I'm there, guys. Yeah, that's my everyday thing. You all look so cute. Thank you. So you only get off your ball and just on Wednesday. Is it Wednesday, Roms? Yeah, it's Wednesday. Yeah. And if done, Sivotile. Oh, I guess so many sitting there one get tonight. how's life going? Life is hell. Life is upside down when life is upside down, but then truth can thin. Is that your boyfriend? Hi. Guys, ichomyami. Yo, hey. P? Back 10. Because in the last semester, I oh, no, by indicator, assessment through you. I saw. Is that? Nah, it's your boyfriend. Yo. Masikwa, nah, it's your boyfriend. No. She's not my girlfriend, guys. Chomiam, we are friends. Aren't you? All Xhosa. I'm Xhosa, she's Zulu. Oh, she's also Xhosa. Is get up kaloku. Yeah, ndiyamnika platform. Izisohlala. Ndiyakunika i-platform that. Akathethi nje nabo abantu mna ndibuthetha nabo. Mina nditshoyo bathetha nabo wena. I don't mind. So abantu bakathi xa baba waste data yabo ke. Ndibakhombe ngesibani. Yeah, Ayikho into engakhoyo kushini namadildo namantoni akhona. Oh, kuyo yonke into wena kushini ubona amadildo. yeah. I'm love. Kuyo yonke kushini wakhetha idildo. Into zase adult world. Ndafundiswa nguwe art Nkosi. Hayibo. Uthi waqhumzwa art ntombi. Yavala business. Wavala ubukhusana. You get profit for the year. Asim expose to. Is some exposure to. Some exposure to. Guys, ichomyam. Ichomyam yagowa, guys. Guys. To Sisindosh. Into Sisindosh ke English. Sisindosh. Ukuba uthenge ifone kusisindoshi waiting period yokuba ifone mayihlale kuwe is it 2 weeks 14 days inyanga 3 months it's how many days Max the month. Can you explain guys xa uthenge ifone ku like kusistosh like kumuntu othengisa ifone
lentuza I-waiting period i-waiting how period many iba days how many okanye how many days. months. But then I highly doubt ukuba iyafika kwinyanga. Ayifiki chomi ingxaki lena chomi ifikelile yagqithela. Kwiinyanga eziyi-2 athi zothetha sepha ubungqina athi sizawuve I-receipts. Hey othandwayo. Hayi. Nguwe uzeda lethu asifike kuwa apha. Thina silwela wena Hi. Nakuphikisa Lamek. Hi Lamek. Hi Lamek. Lamek. Lakai. Sayazi Lamek. Lakai. Lamek. Sayazi Lamek. The messages. Innocent Mabunda. Uyamemeza. Ubani omemezayo? Ubani omemezayo? Hi pretty one walakujita. No, mntaze zifika apha oko. Relax, qala ubhafu. Lamek. Ngokuthwala nje qhiya sungumfazi. Thank you Mlingisi. Siyaphila kuhle kunjani kuwe Kiamohitsoi? Hayi. Kiamohetswe. Bendisiza njalo nami wami. Kiamo. Ungumangaliso. Who's Mangaliso? I'm not Mangaliso. Uzanibethisa. Mlungisi, thank you for the love you so much. Amaphisi. Lamek uyathetha amaphisi. Lamek, hayibo. Molo amaphisi. Marobong. Molo. Hi Caleb. Hi. 173. Hi guys. Hi Abenati. Who is this diva? Ndimke ngoyithi. Nkazingale. Phendula ukuba who is this diva? Hayi bawuziphendulele. Who's this diva? Phendula. Who's this diva? Asanathi kuyabuzwa who's this diva? Amhlomla by the way. Amhlomla. Ngitsho uba ngubani ku TikTok bafollowish. Amhlomla D. Hlomla DEE. Hlomla D. You can follow me, I will follow you guys, please. Follow. Give me a shout out. When can we go celeb mayor ufuna shout out? Hi Amahle. Ubusenza ntoni? These girls are to blame for this. What happened to your brother, What happened to your brother? Oh, you guys, Hayibo. you. Chini. Hi, son. You like summer? Ne? No, I don't like summer, guys. Ndibamnyama ngenxa yesummer, guys. No, guys, it is single. Ubusenza ntoni wena? Awusenza. Ubusenza ntoni ngene? Ubusenza ntoni? Ubusenza. Hayi go. Secure. Klendlu. Sana. What's your account? I wanna follow. Hlomla D. Hlomla D. Then follow me, I will follow you. Please, guys. But your fashion style is most likely summer. Oh. So you wanna give me clothes, or like you want me to be your brand ambassador? Like, explain. Talk to me. As trans, we're losing it guy. It's eye lipstick. It's not a lipstick. It's the filter, dude. Come on. It's the filter. Filter. But not something. You can see it on my hand. It's a filter. Like my don't lips have are to being explain. natural. My lips are being natural. You don't have to explain. You don't have to explain.
My pinks are my lips are pink natural. Why violence? I'm not violating anyone. But then I'm explaining this. Sometimes. Thank you, Amatle. Anyways, guys, the single. Ring. I suki. Unfortunately, to Iowa was like I suki not you. I'm talking about Otania. She was what? She chose. All right. She was something at. Yeah, uthe yakho kaloku ubesithi ansamthani ngoku uthe yakho le live. Who's falling like that? You? She wasn't falling. She was opening the cabinets. Khalelani. Ube strong. Who's ube strong usuxoxa uwile. Akawanga. Nikitho bacinga ba uwile ke sana. Kinga ubuwa manje. No. Friends. Ke batla keke. What do you mean fish trout? WOTN? Outfit for the day. Outfit for the day. Kidi kuku. Oi keki. Uthatha ikeki. Wena usithi ubatla keke. Oh kikuku. Yo, ke sana. Outfit for the night. Ke batla kuku. Yo, ke sana. I'm pretty sure he's talking about you. It's an outfit of the night. Hello, baby. No. Deportation. Why not say your number? Hello. Gifts, guys. Guys, in the Bible, which verse that gives you strength whenever you feel like I'm down? Let me just pitch it onto the Islam or what. Then I will gather strength. Guys, we are not good, guys. Education Mara, Department of Higher Education and Training Mara is not treating us good. Isaiah 20, I the Lord, when the time is right, I will make it happen. Islam 60. Islam 60. Can you see what you're wearing? No. Thank you, Mlungisi. Thank you. Isaiah 60, verse 1, 22. Go palms. Lando's alone. Isaiah, man. You see? I'm not good at all. I, the Lord, when the time is right, I will make it happen. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Funny. I, the Lord. Mr. Pops! Isaiah, say helicopter. Helicopter. Asanathi bakabuyo pheka wena. Enayo Isaiah le Bible.
9:35 ndizayifunda ke ngoku athi yeva athi kwenzela umhlawumbi ndizawuthi ndifundele lizwi ibe sele ibuyile ifowuni yakho. Nake movie bit. Hayi ke ndafika ku-Isaiah 16. Nyani Chomi, andifumele kufikela bakhuba. Uyabo kuthiwa ukholwa ngaSeptember. Ngubani wena wakho? Naso ke phula athi akazobuya lapho yakho because uthethe ubuxoki. Listen. Uzonda umtshalo. Wena uthi ngithanda wena. Thatha ngalo kuthola. Imachomi ikhile ke ngemistake njengoba bendishukum. 60. Iti ati. The little one will become 1,000, and the small one a mighty nation. I myself, Jehovah, will speed it up in its time, in its own time. Unphulaphule athi ayikazobuya ifowuni yakho. Ngifuni ngoba asehleli magili manje. Hayi kuthe hayi bebengixoka. Sozixoka lonto. Hayi bo khawa masihama kanixoka. Bethu nenze nothuka. Bakwada aba ngixelele. Wona ukhona lo. Yababa wena ngisisi baba. Uzahamba na. Uzoqala kambe wena. Hayi kuhle kwiBhayibhile yakho yo. Yes, iBhayibhile le. iBhayibhile nasi. Sorry, come again. The little one will become 1,000. Into the little one. The little one will become 1,000. I myself. I myself, Jehovah, will speed it up in its own time. Ati kawujonge ngenhla lento athi mama cika umamcaka Bungayazi. Sejolo. Ntona tsholo. Benzo shumela ke athi apha ibuye ifuni yakho ngoku ayabona shumela njani kutheko ikuthetha. Abathukayo. Yathi ngicela nathi abahedele abakhulu bayathi ngobengathi sinangathi. Suhleka anhlekuna bengathi Akancetheke. Asanathi ifoni yami ipisihlobo sami. Ndacela sihlobo sami cela ngiphathele ifoni yami. Kuba phakathi la lotho yakho. Kuba phakathi. Ubani ngoku? Thukisa nikitha kakade uyathukisa kakade. Hayi man kuzothwa siyawa apha samubethe. Yachisa mina mo. Uzikhomba nga. Ayikho up jonga. Kimali ka Shein ngalo ka.
Ah, uyaziva kangoko. Lo. Ayikwazi ngam Ukwazi ukufa le ntombi yaseDelft. Hayi anele. Ikukuhle ke Chong. Uyangena kule ndawo Yo athi hayi London sis. Hayi sisi, khula. Hayi nawe khula. Ukhonzelani? Guys ayikho method. Show ndivule. Umathanda wena. Ndivule. Hayi. Che. Yaba kuthiwa manje nithandaze. I can't just pray for them. These people are rude. Kuhle Chong, kuhle. Nikita. Ndayirula mna. Vitamins. Unamandla. Nikita. Donna. Inenza ukukhuluma ukuthi balive. You. Uyivulile. Uzayithenga. Yo, uzayithenga. 2.4. Andalesene njalo lokuyo. Choma izinto nezinthela ngazo. Unandolani? Chong ndithe ayikho kukuhle. Khathi monxa asanathi. Ndikiwe ngoku. Hayi ngimunqandani kangaka. Ufuna vitamin time. Umunqa. Ndifuna umunqa. Thini vitamins? Thenga guys man. Ndifuna umunqa mos. Umunqelani? Nika strong. Ngikalo mntana sesistrabona. Asanathi uyivulile. Sibetha ngikasandisiwe galesi. Bani? Ebusuku. Siyobuze kakade kalukuyise. Sumungu kakhulu. Alimuncanga asanathi. Okay, family little pigs. Hayi wena kusawuthi into kumsholo. Ba. Ngikasandisiwe. Hayi Chong mina ndisimunqa andiyivulanga. Nanko ivulileyo. Hamba. Menthunyiwe guys manje. Bidokolo satsiwe. Ha, ngwasanathi ayivulileyo. Nongena patana. Kupha. Yolala ngo. Chumboxele ngokwakho. Ngizozazana pha kuyi. Sale umfone guys, sale umfone. Hayi andingeni. Sanazo nathi phom. Umuncile. Bendingayazi kaloku akaThongo ayonikithi. Hayi andingeni mina. Uyangena. Wako bamunzileyo bethuna. Oqala ndimvotelile usandisiwe mna. Ayithethi lo ngibotela uhlomla. Ndizothi uba ndimvotelile. Ndicela kuva ku-live. Uyakuva ku-live. Hayi ke khona. Ndimxelele nje Subtiti ke uthethe. Aniyazi. Ikhona sayikubona lapho uzadala. Uyabona ngikho uzenza umuntu akunikishe kungayisele imali. Uyothenga ke. Please also follow me when Alithabo. It's Hlomla DE on TikTok. Hlomla DE. Then I will follow. DE. Awu DE Dede. UE. Come on. I. DE. You are happy this one. i-BEE nje. Breakfast eyondlayo. Yolala ngoku. I-breakfast eyondlayo ekuseni. Yanikiti. Asho uzwela umnyako. Olihla. Anganike. Uyaphatha nathi. Ndebe untelekhaya. Hayi wena susu lentuza lentuza apha kodwa usixelelanga uba yikabana drink. No, it's Hlomla DE. Hlomla DEE. Hlomla DEE. Hlomla DEE. Hlomla DEE. Hlomla DEE. Ayikuthanda ngabona. Hlomla DEE. Uthi Mike uhlom uyakwazi. Kubani ayibo Hlomla. Khawungene Mike akubona. Hayi akanqume. Jonga athi uthi cingo Mike wasetshisa nyama. Hayibo. Isa. Ufakela ntoni na ungabona ngakho Bona iqhubeka 24. Nguye uMike.
Cala ujoyine Mike. Ufuna wasekhaya. Eshisa. Ndifuna inyama yabahala. Ndifuna yabahala inyama. Shisa nyama. Ndifuna inyama yabahala. Uyandazi. Ngena ngekhodi nje. From Emsomhle. Ndiyakubona ke ngoku. Hayi Emsomhle kulapho ndandifunda khona. Uyaxoka. Ngamanga. Awushaya mina. Unethotsi yazi. Mikey. Balethonsi. Hayi ima, ubalethonsi. Uthi ngo. Mikey. Nanku. Hayi manje unethotsi. Uletha kanzi. Nguyi. Kanba. Andibone. Uyilokela nto ko. Mikey. Sabenza pouch. La manziwela. Usifake efonini yakho. Guys, a couple ke sana. Uncubeko beshwana. Hayi wena, I'm getting stuck. Izandinibona. No. Oh, yonqume. I'm getting stuck. Nice. No, you are not being stalked. Makaloku mvula kalo simbona. Ewe nguyi. Mike kanti umncinci kangaka wena? The biggest gift yami le. Hey. Yo, I looked at the account. I don't blocker. Is that your dad? Yo. Kuthi ngemblock. Yo. Kaze ngaveleleka. Yo. Uthi wasaveleleka noma uthi wasadeleleka? Hayi ngenkingi zonke zikumu. Kubiza Mike nje. Bese bengomike kaloku mina nimazi ngomike. Askisi liphutha lami. Unangaphi kanti uMike? Jani order. Nelinga. Kanye bephambili. Ebephambili. So ngasongibuze andifuna udisclose i-age zabantu bakazichaze yena uMike ukubula ngapha. Wazomatured bro. My car is outside. Yeah, my friend. Umuncisa ka 1 2. Oh, hayibo xolo kaloku. Xolo. Hayi asenathi. Uyayi saleqanda imvuthuluka. Biza. Into yokuphela. Uyaphi asenabu art? Uyaphi? Hayibo. Uyaphi? Akazana kitchen. Ndiyahamba. Yo. Ay asenabu. Usolala. Nazana njani noyi2 from Entsana. Sazana Perez. Sazana Perez. Xelele Mike story time on how I was bullied by uHlomla. Cheers. So what happened was I had no one like Rez. So uHlomla ke ngokabona ba okay umntana omncinci lo ndizombhulisha. Ndixelele oko uHlomla xa endibona uthatha ukutya kwami esikoleni nalapha eRez. Ndimoyike nami because wayengiqinisela ubuso. Mike ifana nami lonto ifana nami lonto ewe ndisuke emdansane kodwa ifana nami lonto. Ngiyantshela ngiyami. Uthe usingle lo muntu kodwa ufake ring. Hi babies. Kaizer. Lo wenza iqanda lemvuthuluka lecomplete. Yo. Usela kodwa mhlawumbe. Elivuthukileyo. Azange sasikayazi nokuba yinto lithini ibhuli mose Emzomhle. Sisitretch santo. Asiyazi noba yinto lithini ibhuli Emzomhle. Dansana. Nami ngokunjalo shela. Uyabuza kanye uyatsho. Kuthi sengo uzaba semdansana. Mina ukanye. Sobe sisentsana. Chini kodwa ubusingcolisa apha. Jenza ngiyangqoza ngeke yami.
Masiyijonge kwemali yawo. Kuyadubula xa iyobusuku bonke. Stress. Ude umbonise nefoni edubulileyo. Kutsho ba my friend. Lo uthengisayo? Ongayithenganga tsho. Befuna ethengile. Qasela Okay. Befuna ethengile. Uzabe semdantsane. Athi afuna monqa. Ushilo ungafikiyo awuzoyika into za online athi kodwa. Khawuthule. Awuzoyika into za online athi. Ngothula ngempama kulo bed. Yo. Ngothula ngempama kulo bed. Fala lo mlomo. Izabese afuna monqa. Nodala yini? Khathi munqa wena. Kudala nje uthini? Khathi munqa. Zawucima lo live. Zeka msunu. Inyanya. Sokunika. Sona lo yashona mwana. Awetho mama. Asenathi uthanda ithathe. Sakunike mntwana. Unike mna. Uyathanda lo uyaxoxa endodeni yakho wasenathi. Uyathengisa utsha senakha ngathi ke lihle. Ngiphambanisi kuno athi wa live lokho. Ay makoti nje. Hayi guys wayile fita mntani nje nasana. Sana. Ngothola ngba. Makati si. Cela unipha. Tholiswa ngibani? Saba bani. Yabo ndingathola ngibani jasalisa. Qashele athi uyafa. Jonga uthekwe. Akuthola ngempawu, uthola ngempawu. Awufuni isikenge ngapho. Kodwa ngingachaya. Kana buye ebendweni. Yo awumncini. Ayinabo uncinci lento nontombi. Ayinabo ukuncipta. Balwela ntoni? Khawubabuze. Uzasithengela lento siyilwelayo. Uzasithengela. Ubusibuza. Susichayela. Kawutshintshe filter. Ndiyayithanda mna le filter. Kayitshintshe kungathi Why? mna pinky. Guys, please send me gifts, guys. My friend here is too much juice, too much sauce. Wise man that kid. We sane that kid. Kathi ndikujonge ngoku. We sane that kid. Kathi ndikujonge ngoku. Uthini kaMhlamla uthi ndenzwe ntoni? Noba yi-soulmate ke yakho ke le. Mhlamla. We sane that kid. Mhlamla uthi ndenzwe ntoni? We sane that kid. Ngoku ndiyosikenya mshini. Awuphulaphula uyayithanda gqithi into ya online. Uyadinga nje. Akaselobonga. Kuwe lo wisane that kid. Jonga alifalo ushani nonke. Kuwe lo. Uthi ningamabunga. Hi user. Uthi ningamabunga. Alifalo ushani ndobaza limfalo ushani. Alifalo ushani uhlomla DD. DD. DE. Umbina akana data. He doesn't have data. User unjani. He doesn't have data. Mbina is my moderator. Hectic. Very. Nyanqatha kodwa Mike. Kuthe nini thini broke kodwa inyanga iphelile? Ke sana khathalwa I'm good you. I'm also good. Ulindele gift kwa Mike. Wechomi. Ntoni bangayithumeli nje? Mabayithumele. Njani? Shem ndiyakubona. Skipper Cielo Shem ndiyakubona wisana. Is that your man? Ayikho into That's my ebhalayo. friend. Ayikho into ebhalayo pha izawuhlala stable apha kuba sizi friends because ndithikiwe lo mbuzo. Okay, let me pin like the comment. Uzawubhala i-comment then uyipin Yeah. because ndithikiwe lo mbuzo. Befana ndibhale ndingena kaloku live bendingayazi uba uzojoyina. Hayibo, uyahleka ke ngoku. We're just friends. So don't go look at me with that look in your eye.
Oh, I'm super tired. Come so nice, school. No, off day. No. Imagine. Wait, iphina for like ama-seconds. Yeah, give it. Also, abazaziphendula bayathintula. Ayikapheli inyanga, ayiphelile inyanga. Hayibo, isazophela ngo. Phelile ngokugqibile. Excuse me. Lento ezayo. Phela ngolwesihlanu inyanga. First ngomgqibelo. 31st ngolwesihlanu. First ngomgqibelo. Oh, sakhona 31st. Wayijonga kanje ngela hlobo ukuthi qha. Kahle bo. Ku-January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Oh, hayi man, kuthiwa kanje. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Uzizwa njani kodwa ukwenza leyo nto? Umdala kanje. Ngizizwa ngikuthi because mina e-primary ndayibamba e-primary. Ezizidumbileyo zi-31st. I'm good at talking abantu find abantu. Yebo. Owethu uzophinda lilahleke likhadi. Uzawuskenywa ngoku-in ngoku. Never. Kaze man khabule athi Awuzoyiva nje. usazawuskenywa because when ndizolwa amadabi akho apha. Ngubani oskenywayo? Umziwa awuskenywanga ukumziwe Khomba lo uskenywayo. nanku. Unganyiwa. Iphi ifone wayikhupha nje wakhupha i-4,000 ngoSeptember. Ubani November. Yes. Sileqo November. 2 months yonke shame be strong usisi wami. Yes. Hayi siyabonga. Yangena wena ngomso. Oh. Aba strong. Unjani? Ngiyaphila siyabonga wena unjani? Why not good? Sinamali. It's broke. It's hell. Sondia. Bothelezi. Hayi ufunda CPUT. Andifunda CPUT mina ndifuna eNorthlink College. Ufunda CPUT. Ndifuna eNorthlink College. Vangom, ngena. Hey. Toilet. Ayibo kitchen xolo. Yini? Kaba bathukayo. Hayi cha kodwa nabazana njani? Uzatranslate. Beka lo naba ngubo. Is that your brother? Yes. Yes, Mike. Zeka. Senothuka nena. Asanothuka cho mina yaniblockisa. Qala ngathuka iphofu. Ayandithuka ngoso ndizeka. Request done, guys. Request done. Ungumama lapha na. Unobo mama. Usafrijini. Ntona echayo. Liqanda.
Ngeza. Jobi, uyabuza into lekhaya. Ujobi phone. So, Aizo. Ayinini abathukayo ngaba bahlala apha la mahlanya ahlala abekho ndim ndedwa. Owethu cela ubeke likhadi uzolilahla. Yo ndagqibela ndikwazi utosa awuzoyenza ke le ucinga uyenza. ayizongena kulaa toiletry bag ndiyitshona emgqumeni. Awuzongena kulaa mgqomo yabo laa mgqomo ugcwele njani? Izawungena cela wenze bani athi ungicholele enkosi owethu va icholwe nguwe. Ndiqonda uba owethu asoza yenze loo nto. She's in PE. Last time I talked with her, she said she was in PE. Hayibo athula uhlala e101. Not loluwa lapha. Uthethe ngabantu basemdantsane apha. Hayibo ilafu yakho sana. Undifake kwi-live. Njani? Ndiyaphila njani? Ngiyaphila sometimes. No? Right, because you are sometimes you are not good, sometimes you are good. Exactly, yes. Thando wayo? Like namhlanje, but I'm right namhlanje yabo. Utakho right namhlanje? I'm right namhlanje. Why? Like my white girlfriend unika stress. Ne stress? My white girlfriend is giving me stress. Your white girl, your white. Yes. Your white girlfriend. Unika stress, too much stress, unika stress nje ininzi. Ukwenza ndo? Kaloku I'm eating the money kokwabo. I'm bringing back the land. Yabo. I'm finished. Yes, ndiqhubumale sekhaya pha kuye. I'm finishing that man. Yabo. Ke ngoku stressa njani yonke? But ingxaki lapha ke uyabona uzaba kuma ekhaya ufuna umhlamba yabo. Oh. So ke ngoku ndiyambekela amanzi for ahlambe ekomini. Athi no, I want a shower. Wathi no, I want a shower. Debuze ke mna ke ndoni shower. Athi na the rain inside the house. Athi yo, okay, it's fine. But yes, as a man, I must come with solutions, yabo. And ndathathi oros bottle AMD ndaqopoza in the bottom. Khaziveza Jordan. Khawucela uvele nyani. Uhlala eBhela uAthule Mqoqi. Uhlala eBhela. I think 25 minutes away from mna. But then asikabonani apha eCape Town. Yeah, Jordan. Camera in a headache. It doesn't want to open. Jonga. Iyaphambi kwesipili kuba unengxaki ne-front camera. Njengoba ume phambi kwesipili then uyiswitche to i-back camera. Kaloku I have a mobile cell. Yes. Ingxaki ezininzi. Ke sana. Xa unganazi ingxaki ubuye yeva. Okay, wait. Wait. Ish. But like umhleman like Yeah, you too. Cover for the stress sakho uzaphinda wathi uyamstressa komnye ulife. Awuvele Jordan. Like kaloku uthandwayo I'm gonna show myself properly ku WhatsApp yabo. Yo, Jordan ingathi nithi into oyithethayo ngoku. Kaloku because wena you are ninzi yabona. I want to accommodate yabo. Why ubuza ngoAthule Mqoqi okanye nawe you are around Cape Town wena? Ubusithi ngubani? Mike. Thina ungambiza igama lakho ukubiza ngelinye nibiza ngalo. Caba liyakuchazela indibiza.
Jonga. Uthi ndithi mina nguMike lo. Uthi uciba nguMike lo wasetshisa nyama. Bese ngoba ndifuna Uciba inyama nguMike lo bahala, inyama wasetshisa nyama. ebray. Ndifuna inyama ebray bahala. No, I love Cape Town. Ubuhlala phi apha eCape Town? Ho akuthetheki owethu xa esitya. Cela nimjonge. Mjongeni. Okay, empty Baba. Uyawulala esiseleni within an hour. Sorry, cover Jong. Nikit. Yakubambisa mnayini. Ndiyaxelela sana bayatya ingathi akho ngomso. Mina ndihlala eParklands. Buphangela pha. Hayi man wena sitshwa lapha. Yakubambisa ke xa ndifonela utata wena. Buphangela pha. Kuthiwa wenza i-audit. I-auditor. Wena ntombi. Ndifonela utata ngoku ndifuna uvulela icase. Yo. Uzophendula ngoku enxaba ufuna uvula icase. Jonga wena, hamba. Ah, une-pressure John. Xa ubona isipilisi ayo. Ndifona nyayintombi. Yaring. Hayibo bendidlala. Ayisozolala. Awusi. Asilalisi. Hayi befuna ngulanda umntana. Asilalisi. Ande one. Siyagula kule room. Awusapha manje. Ke sana. Ndikukhala ngehlaba ngoku. Chubani. Yo. Ayandiva nto mna ndiyatheqa. Guys, umakhulu ngoyi kakade esithi xa ithethe efowunini athi mhlawumbi ufowunela ngumntu athi hello. Athi hayi unqabile athi hayi ndiphethwe Usenza accounting na ngoku usayithanda accounting usayenza because wawuyipasa gqitha accounting emzomhle. Wena Mike. Yabonakala kuMike bayabeyinedi. Abeyipasa accounting shop. Sasikopa kwezi sincediswe nguye kwi-lecture. Buwenza ntoni E-commerce wayesenza then brother. hayi khawuyeke ibhayibhile mbethuni. Ndiyatshona udrayiland then ndayitshintsha accounting. Buyitshona yena nemetha. Accounting ndayitshona ndayitshintsha yanye. Ndapasa ndawuza ke. Kumele bekhona into ekubambayo ne. Yo asana. Wena kumele ukubambe indlebe zakho. Ndiyekile mos yabona mos ngoku. Yo Oh, uyadrip. hayi ayibanjwe yam. ungayivuli ngokwakho mnika ivule ngokwakhe. Ingxaki ndagqibela kudala kaloku yabo. Ingxaki ndagqibela kudala so ndagqibela uhuza. Izakhe sesimumumu. Hayi athi. Unenapha, une-switch wena, une-switch. Uyayithenga wena iswitch. Akothula ngempama kulo bhedi. Uyayithenga wena iswitch. Uyayithenga wena iswitch. Akothula ngempama kulo bhedi. Banshaki. Kutsho mna. Wo uyavuma ukuthula ngempama. Molo. Uqhuba ngibeleta ekitchen. Fasithi yabanzima kakhulu. Asoze not for wena kaloku. Uqale apha erubini nje Not for wena. Sethi nganzima for mina okanye for omunye umuntu. Not wena. And noba wawusenza ikhosi ene-accounting because ndiyakhumbula ke ngoku bukhe wagreda so ugqiba uphinde uthi ivasithi yaba nzima. That's lies. Hayi funxanika ithapha ndilubeke iswitch. Imali engokubilapha iphi? Right, so right wena. Uyinikile imali. Righty. Uyinikile. Ndibele diskizi eziyaziyo. Qha. Azonke. Wayethi mawe. Uthanda kufuneka ezinyawo. Akho right ne-fever guys. Cela phela imali iphilisi izoyekwa kwagqirha. Uye ngo-12. Yo. And uzongisulela ke ngale fever ke sana. Hamba. Yo. Awukamufatela. Athumanga ngana kaloku. Ungene kwena kwa wena. Awungeni ngakho isisasa. Uhleli njengoba uthi uhambe. Kudala ndikugxothile kuwe bese. Kudala ndikugxothile wenze kuwe njengoba. Hayi. Yo into.
Hayini umuntu akamela khoze apha. Hey, jonga wethu wena uneberet phuma apha. Piri tia ilahlekile piri tia Ndayikhaba ngalo phone mina ibhabe. Stress ka ile Jonga ndayikhaba lo phone. Uthini wena? Ndilo khame wena after how many years wathi imali so wemka ke ngokwayeka wayeka principal wakho yes Danko lapho. Qhubeka lapho. Yebo. Qhubeka lapho. Ungayeki lapho. Ungayeki lapho. I'm dead serious. Ne strike sayoqhina eGobusani. Imali efitting scheme. Hayibo. No, I'm dead serious. A strike ended up eGobusani. Ngaba abashatalwa ingqondo abase ababahlaliswa bonke. So when I'm going to living, if I can ask. Owethu It's Friday. owethu athe Nkosi no Nikita yabulisa uyuza. Hi user. How are you, user? Uthi phofu yamva kodwa uthi owethu sizode sihambe sibheke kwamalwandle axobileyo semakhaya singayange lwandle. So wena user uthini ke ngokungalonto ngoba wasithembisa ulwandle. sibheke kwamalwandle axobileyo siyispendki Umuntu angandikhapha sihambe se-D6 sizawuyelwandle. Ayisonke sifumene imali bethuna. D6 ukuba okay. Elwandle sizawuyelwandle sawubona indlela yosuka pha. Sihambe ngenyawo. Ishuttle. Kufuna i-ID, kufuna i-student number man pha, i-student card. Xa kwi-shuttle ebheke Cape Town. Yabo yindlela ngiyafuna ukuya. Kufuna i-student number. Thank you. Uthi uAthule, guys ndinenhloko, my vision is blurry. Now ndinenhloko manje vision yami ebheri. Phambi kwemangandibonga ubona. Ade uyabona kwamehla mfika acinelezile chuchu. Ayinoblame. Angizovalwa yini? Bengibona ngijamele pha esikolweni qona ndizokuvotela kaloku. Uthi undijamele. Hayi wena ulapha. Yo hayi uathi. Hayi suka bendijamelele ntoni. Hayi bangajamanga ujonga kanje ya. Hamba lo majobi nami. Yo Yaphandulila. uthanda wamxelela ebusweni nje. Ngiyamxelela nje ngoku. Ngihamba ngeke mos. We Skype when. We Skype. December no November. We Skype xolo gift kati ngawagcina ungena la. Gifta Skype gifta. Season equal every day up. Nafika to abethatha ngayo baba.
Akangathi yu akandivela mntana. Gift us Skype. Hayi Rose 1. Awukwazi akukhona hali. Akukhona hali. Akangathi mama akandivela mntana. Shini zinqabile. Akangathi akandivela mntana mama. Akangathi kuba akandivela mntana. Mama ukhonjani. Ungenaphi? Zisaloda. Hayi azingena zingaloda zingena. Ndisuka apha mna ndiye I made best guys. Chom yam. Guys. Nawe khawusuvuma ngayo kaloku. Niwe ke disclose into yi-1 mina isikokoko. Ndithe uyaphi? Skype faka Skype. Sambe. Faka Skype. Sinukulisize cheese ezi athi. Sese cheese. Intombi namamela amabini. Hayi man, amhlaba lo. Izonihlaba ndiza kuvuya ndize ngephupha ndithi waze wangiphungulela umthwalo. Izayi zakhe ngohlala. Ufa makamba bra yezbo. Enzathi ngiyakhumbula ekhaya. Sentsho ukuthi akuma uzobuyela kum izozo khawubuyele kum ngoba. So kana ukhalile. How King Queen? Damn man, you know it's working. And I can't get the whole world talking King. To be fair though. Shadow. Rack City Beach, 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 Rack City Beach. King, yeah, man, you know it's working. Now with the cake, got the whole world talking cake. Everybody wanna cut the legs of King. Oh, thank you so much for the donuts. Send more. There, man, you know so. Uzafumana imali ngezigift. Now but again got the whole world to kick. Isala apa ka TikTok? And yes, Make hi. King, please send more. I will King, why are you stingy now? Come on now. King buddy? King Kuda. So King Kuda. Ingoma ya ladies ya Kendrick. King Kuda. The menu now is okay. Thank you for the donuts. Keep them coming. Keep them coming. B. California kama chama nwa. Yankees sent it or not? Yankees. He said Yankees. Right. He said we are good. Makeba unjani wena? The menu now is working. Now right the cake. Everybody wanna cut the legs of King. The menu now is working. The whole world to King. Everybody wanna cut the legs of. Keep them coming, King. Keep them coming. Send more. Oh yeah. The menu now is working. Now run the game, get the whole world talking. Is he your boyfriend? Everybody wanna cut the legs of King. Yo, kesada. Ring light ipi kakunje. Ipi ring light. Ayisuke ode ndaweni eyi-1.
Damn man, you know I was walking. Now I'm at the cake, got the whole world took a cake. Everybody Come on, wanna like, cut just the as legs off a cake. Oh yeah. Iyafana no Atili. Nguye kakade. Damn man, you know I was walking. We are getting violated. Sifter. Damn man, you know I was walking. Now run again, got the whole world taking cake. Everybody wanna cut the legs off. No, I told me so much. I couldn't ring light. Shifter. Damn man, you know I was walking. Thank you. Now run again, got the whole world taking cake. Everybody wanna cut the legs off. Millionaire in marketing Emma, Aibo, Chine yami imuvile. Imuvile yami ngamameli. Chine. at Millionaire in marketing uzoyithini low info. Hayi sana uzoyithini ngani because kudale ndibuza. Uzoyithini ngani? Asazen ndayicima la setting ukuba my scroll it down. Into? La setting. Kha uyenza njani ke ngo? King. Uma ndiwenze le camera ba ingangeni uyenza njani yona? Angazi. Because he waste to because xa ndifuna. Into? Makenda bronki cake kodwa nje ndikazola. Uyenza njani? Akayenzanga. Iyazenza ifone. Xa icimile mhlambe bicimile then uyifake charge ungekayi unlock yenza bona. Okay. Uyapha. Niyanile lwandle ngoku. Sizova ngawo. Damn man, you know I was walking. Now I'm running gang, got the whole world taking key. Everybody wanna cut the legs off. Cooking. Oh yeah. Damn man, you know I was walking. So I wanna leave it. Hi, Shakanipo. Hi. Everyone scan I'm shopping about Kunu. Scan I'm shopping hood. Okay. Oh guys, ngani ndizabenzile I'll be waiting. Damn man, you know what's working. Now I'm at the game, got the whole world talking. Everybody wanna cut the legs off. Can't close it. Oh, we ain't trying to get classes. Thank you so much. Thank you so much. Very nice. Guys, my friend is looking for a serious boyfriend because she is very single. So if you are also Sharif, thank you. Next. I go Sharif next. Thank you, Sheriff. So, guys, uti user simfuni. Thank you so much, Sheriff. Yeah, diggu use. Shame abe right. Shame abe right. Utu Mike. That's the pipe in the bike. That's the pipe in the bike. Oh, thank you so much, Sheriff. Did you see it? Yes, I did. Thank you so much. Inkosi ikusikelele uthi use inkosi ikusikelele. Guys, kodwa I'm serious, guys, cause yabona ngoku andifuna ichomi yami ifike kwi point whereby iba single for life. I call healthy lonto. So Nina, if ningama uzancoma intwenye. Hayi ke mina ke. Sana ndidikiwe nami ke ngoku. So if ke guys niyayazi ba nizimisele ngelife nifuna umakoti uyapheka lo muntu othi ndik advertise uyapheka umilile umhle uhlakaniphile cha into ashota ngayo ke kodwa ke yonke into iba sense asathu unhlakanipho lo sizathi then kube akabuya uthetha umoya wakhe wangojini
Mr. Jolly. Ngiyacela umuntu wami akandithela uzamanyethela ukutya. Ke sana ndiyak-advertise ngokuthetha ngento uba ufuna uthenga ukutya. Ndiyapheka kaloku but i-takeaway. Show us. Izaba kubona kaloku. Thank you so much for the roses. Oh, you can go look for her at Enkosi. Angel at Enkosi. Uthi user athi zama ngo-January not ngo-December. Ngo-December wonke umuntu single. Utsho. Oh. Where do we stay? Cape Town. Cape Town. Kama nomntu wamakafuna ufuna ndomoye. Umuntu wami ndomoye apha. Show us. Go search. Angel At Angel at Enkosi. Athi ukade utshone into ngobuso ekhaya. Athi phelile kaloku chum. Okay. Ngithi ngifuna umyeni ozandithengela azibona Blerimo's. So guys, if you are interested, go and DM her. Whereby in Cape Town. Sihlala eParo. Sihlala ePanorama. Sihlala ePlatekloof. Panorama chum, not Patekloof. Panorama. Ay mazwane ungenile. Thank you, Mr. Charlie. Please keep them coming. Okay, for the PS5. Hi. Bano sani perfume. I know Paro. I'm in Maitland. I know Paro. Guys, ndiyanicela xa nindizamele umntu hayibo. Kambo bathini? Ingathithi Kanjani? Mhlawumbe ndibamba wonke umuntu indlebe sokucinga uba nguwe wedwa. Hayi akhe ndithi ndimndedwa ndiyabuza ukuba ingathi itheni. Ayinanto nje qha into endiyenzayo oko. Lo muntu ufuna ujola kodwa sijonge uDisemba. Sana uzawujolwa njani kutyana ngekhona Show us your face angel. Kajone pha. Kuthiwa show us your face angel. Hey, ngubani yena lo? Nguking wapi? Uhlala phi cha? Baveze tsho kuba unazo lemkudumile. Ke sana nditheni ndizithengisa njengoku. Awuzithengisi. Oh, hayibo. Intwana ezizithethayo. Ngithi ufuna aroma kodwa nansi ya. Ba. Uyifumene? Hey. Thank you so much. King Kudo, King. Yo. Hi Athule. Rosha namhlanje. Oh, ngaze ngathi boswa. Ntoni ngoku? Kanti yakho futhi nawe la nani thani nina ringi nonke njengoku. Bazi engage aba. Ogqiba baxoxa bathi ba engage ngalamadoda abo. Nanku Athule. Kubalo? Michael uthi ukubona. Unibonelani? Michael Jackson. Why nikhala kule field? Noba kuba niphansi. Jonga kodwa apha yabo. Suyithatha nontombi. Oh, hada. Umbonile Mike? Nanku lo siso ndihluphayo. Oh, guys. Oh, kunini nithetha ngayo, that's why. Oh, kuthiwa Athule budala sithetha ngawo bafuna ukubona. Hayibo nyani wini.
You're beautiful, Otanoi. Thank you so much. Thank you. Yo. endiyenza idoki mna hayi Hi. A shifter. You did say what you So okay, it's fine if you don't want to get back to me. That's fine. Hi, Bo. Reverse psychology. Does it work? Where's your reverse, son? shop. Yes, girl. Oh, you're fine. Where are you from? Cape Town. Cala ungiphe inamba yakho ngifuna ukublock. Sesemblocking. Hayi kaloku thina yethu shop ivala ngo-11. Trouble in paradise. Uyeva sana uthi it's fine xa ungafuna. Ushaye reverse psychology. Ufuna guys, lo mntu uzabuyela kum. Yo, ngathi ngomuntu kanti lapha ku life. Uthe uzabuyela kum then akabuyeli kum wahlamba walala izolo. Then ke ngoku ndithini makayeke gqiba uthi namhlanje uthe akazobuyela kum. Hayi, that's impossible. Are you saying goodbye, King Kuda? Are you saying goodbye, or you're just waving? That's it. I want to turn into. Ay, usho. Oh, wait. Uthi sangcola kusi somdala. Don't Desmond. Desmond uhleze happy. Desmond too. Yeah. Good night. Peace and one more gift. Before you go. Before you go. Hi, Wendy. Ukuphi Wendy? I can't body weekend yonke Wendy. Thank you, P. Thank you, mates. Thank you for the donuts. Let's talk to my guys. Hi, Spamandla. Friday. All right, my loving. So Wendy. Thank you for the rose. Bawutefta yangoku. Nguwe kaloku. Ngitheni? Othandiwe uyatefta. Hayibo. Yani bandele. Love you. Uthethwa ngoba? You love who? You love who? There are two people here, dude. Who do you love? Of course, kaloku nguwe. Angifuna wena. Angitaya. Yo, sinus. Kesana, dilambile. I'm hungry, guys. Ke weekend bendingekho apha ngimka Friday. Ngaphandle ndibone Friday sigcina ne Friday. The lady, they say they love you. Love you too. Thank you, King Kuda. King Kuda, thank you. Are you students? Yes, we are. Ndonyamans. Yebo inja kandeva. You are artist. Why? Bende wrong Mike ngoku usethi ntelo? Ndithi ungangxoli. Uthetha nefoni out. Usethi ndithena? Ngikubonela uhamba nosipala. Uyongena ekamereni lakho. Angikubonanga. Okay, Kuda. Ngizakuthumelela location. Awubuye phela ongeke phela. Yabona manje useyangilentuza ngabe ulive nathi manje. No, akungekho wrong. How old are you? 20 years old. Kafunda Thoma. Bomcabuza yini othandwayo omunye umntwana wena wane roots. He filter. Yo, good night, guys. Good night, Wizen. Hi, Vuyiswa.
Hayi ke kungcono. Can't change the filter. Do you used to say it straight? You change your second. Emikfat. This is Chimbo. We got to guy, got to have Yes, Wola. Sharp, Bola. Lapo. Yes, Bola. No, madam. Kanjani manje? I like your vibe, guys. Thank you so much. Hey, Pipi. Please send more gifts if you can. I want King Jono. 2007. King. 2007. Thank you. Thank you. Uyivula. Ipilo yazi. Thank you so much. Ipilo 2007. Sent to us. Yankees. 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 Thank you so much, Yankees. Ivumile. Thank you, Yankees. Ivumile. Choma na ikufilter right apha. Yeah, ke buyela kule. Yivule. Yabo Johnny. Buya ubheke uyivule. Buya ubheke uyivule. Kayenzo isusi filter nje. Yabo. Right. Cuz manje ukhala ngeroach. Man khawuleza ngibale into ethatha le Gotta phone. go. Bye. Uzamstopha Thank you so much ubani for the gifts, eh? Uzamstopha ubani I think 1:30. Thank you so much for the gift. ubala iphone elisiya. Yeah. Nedbank. Great life. Gotta go. Was a line easy. Was a Ilibala njani ipini? Engayazi ekhadi lawa Nedbank hayi ke. Angiyazi. bandisa ke ntoni namhlanje andiyazi. Ungayikho lona. Lona. Ba. Kuhle. Andiphekanga nje. Andiphekanga today. Yabo kade yakhula nje. Followers. Good 66 following. Usile. Ukhona nje kulo 66. Senzo usile 31 followers, 66 following. Uyabona? Okay. Yabona. Shekoti so. Wesisomahle. Hi Newo. Hi Olwethu. Lloyd, hi. Bulela kuloit. Thank you, Lloyd. Guys, ngo 1:30 I am leaving. Ndiyahamba cause kumele ndiyopheka. Bibinjani I co-host yeah today. Senza ifans uAthoka lo. Ke sanu salapho. Kodwa ndiyakufollowisha. Ke sanu. Ke sanu. Without leaving any name. Engubana neyichaze Sundowns. With Sundowns. Yaxoka Yunus. Hayibo Mike ndiyakufollowisha hayibo. Chin. Ka chochom. Ngiyafollow she. Hayibo. Chin. You're the real art. Thank you, Breezy. See, Breezy. I make him do it. Chopping gum so kasi live sizo senza lento yoba okay so ncokola xa sigqibe apha. Ayidelelekile kulo live aphinde ndizokuba live.
Nditheni ngoku? Send ama-gifts, ama-greetings to ubaba. Nebheda lo. Ndithi mna uthi udelelekile yile nto ndiyithethayo. Phela ukuba abangani bethu. Is he your man? Siyabathanda. This is my friend, yo guys. Xolo kade ngikhuluma into eyodwa. Good night, you all. Good night, Neville. Mikey. Yo, Neville. Good night, Mikey. Yeah, guys, I'm also like leaving now, cause yeah, man. Oh, thank you, Mike. Thank you. Ungaphindi uthi ndikufollowish kodwa ndiyakufollowish udlala ngama. Kodwa nguwe unganifollowish mina. Hayibo, nangu umuntu bo. Exit. Good night, guys. I love you. Dinithanda. Nyan. Esikaloyanda potwana. I-outro yam le. Like into endiyithethayo xa ndicimileyo. I-outro yam. Yeah. So dinithanda. Okay. Sinithanda. Nyan.